Adap keme kardom de ho lapen abangke pini lam arjan abangke di kedamtang ne Flipkart along pen ne isi video keselam dun do, itum Flipkart along pen Karbi a-dress longponlo pen ne isi video keselam do mati di. Lapen abangke halabangso a-video along pen penang atum comments nangkari do di, Flipkart along ri-et ta theklongle nangkethan tap, lasonsi ne han abang hedi nangpatin pon koklo amatsi di. Pini abangke di nangtum aphan di screen recorder pen di nangpaklang ponpo pulo lasi di. Kedo ma kave ma di, ahok ma ahok he ma abangke di nangtum theklongledet pu mati di lapen abangke hala kosonsi kesar nangji ma ta ne kedamtang a-video along ta ne nangtum aphan nangthan ponlo lapen abangke nangtum hadak semi video abangke nangpajujidet het pu alam abangke di. To lasi non abangke di ne nangtum aphan di screen recording si di nangpaklang pon non abangke. Ma kave ma nangtum chinipo pre. Pen abangke kedamtang a-video along semi ne nangtum aphan nangthan pon mati di, Karbi traditional dress pu kesar kevangve Brotherhood Collection pu kesar nangji pu ne nangtum aphan nangthan pon mati di. Lasi non abangke di Brotherhood Collection pu sar hedi ladak hedi scroll hedi laso adim along ladak last do alam abang hedi la product hedi launch le alam abang hedi. La abang nangtum aphan nangthan pon dak lapen abangke mane hedi Flipkart along jongsi nangtum jongsi product launch ji hedi la abangke Flipkart along nangtum hedi la kebadu da jon longlo lapen abangke nangtum bank account, PAN card lahai hedi chipidunlo te hedi nangtum hedi Flipkart along pini launch longlo lapen abangke nangtum product chipidun nangpo la abangke di. Hai lo apot abang theklonglo pu nangtum semi di ne nangtum aphan dak screen recorder abang ke nangpaklang mati di. To lasi nangtum kesar nangji abangke di Brotherhood Collection pusi sar nangji nangtum hedi lapen abangke jongsi thekthe te di ne nangtum aphan a-link description along nangpipipo de. To lasi pini a-video abang hedi pan si kangtonlo, kadokave rat aphan semi di dome thangme kardom, next video ra di aro chetong chu pame nang de ho.